apakaitampukan kadagiti agduduma apasamak itibiyat. Mang dadrayaw kan liwliwa kada kayo patgan mi adumdumngan. Paglinglingayan kabayatan tin kay panagtrabaho ken panagin inana. Ay nawaw! Naimbag nga oras yo papagayam. Ita, sagutan da kayo iti sabali manen apakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay nawaw! Good morning, Mother dear. Good morning, ta. Na, apayakas na ti isang mau si ka George. Amangan mo't no at damanan ti kalukwan ngay naramid mau, ah? Ni nanang mat. Agtugaw kakit din tamanganta. Kalpasan na. Anta papananta. Sa dinaw ti papananta. Basta. Ay, saan ang mabalin na nakaw? Awan ti mangitulod iti balon ni tatang mo nubilang laan. Di kay matanagan, nanang. Nakasalitak ni tatang itayag sampa may papanitiray tabanag. Ay, nawaw. Ay, nawaw. Ang tugaw kakit din tamanganta, nanang. Anyat orasan. Ang mga numala daw tayo, di ba pananta? Sana mabalin ang ma-reschedule dahi dyan. Ay, nawaw. Anya ngay taramidin ta iti dahito asalaon, George. Anya kumapay, nanang. Agpasalunta, ah. Saan man akumkumpurmi ti mapampanunot mo si ka George? Di kayag sa iti kastananang. Ngamin, amok nga idi pa'y akayat mo nga ipareband dahi tabuok mo, ha? Naliwayam laang gapu iti ado at trabaho. Unangam awan mo't nga raw ti pangalaan ta iti pagbayad ta. Ay na, siya kung ti makamong agbayad, nanang. Sa dino kumangay ti pangalaan manakaw, kat awan pa'y mo't natalgad at trabaho. At damat ti ornong ko, nanang. Sika ka din dahi tananang? Ay na! Adada nga imubing kay ti dahi tang onat na buhok mo. Ay, di nakman pulaan si ka George. Ay na, wow! Saan ka bulbulaan, nanang? Pundot ibagbag ka. Ay, agyaman ak nga ron. Ano kas nanak ka? Italaang manin ang nagpaunatak iti buok. Kalpasan ti mano atawag. Ay bayam, nanang. Agsapulak to iti pagtrabahuan. Kalpasan ti graduation ko. Iti kasta, oray binulan kayon nga agpasalon. Ay, agyaman ak manin anak ka. Ay na, presentabulak taon amang imartyakan ka. Inton umay alawas anak ka. Aywan gayam. Nas ka na pumanaw tan iti dito asalon, tagkita tapay iti isuot mo inton graduation ko, nanang. Ay, nawaw. Kasla ang helmet ti makit-kitak. Sika ka din day talulita makay. Siya daytoy Romeo lakay. Anya ti panagkunam iti unat abukaw. Ay, bagay mo ba kahit? Ay, at dami mintas ka. Ay, naagyaman ako na'y lakay. Maragsakan anak-anakangag iti day tagay bagam. Ay! Nakaitasara ko, iti pangragyan tayo, nanang, tatang. Mga tayo, pay. Ituloy yung tutiyag salita, kalpasan ti panangan tayo. Nangag mo timbaga ti anak ta. Nangig ko mga rabi tayo ka daw. Uy, si kamat gayam ti masabat ko ito'y dalan, George. Adaman damaga kanyam. Anya ti sa dudso, manang.
graduation mo into no mga lawasan, aya. Wan, manang Debbie, apay ka di. Asino nga te, mangimart sa kanyam. Ay, kantinanang amanang, apay ka di. Iso matlagayam, ah? Ne? Anya ti kaya tumasawan, manang. Iso matlagayam nga nagpaon na iti buok na, ah? Takayat na tagpasikat inton graduation mo. Ha? Anya? Te konak, iso gayam nga nagpariban. Iso matgayam nga kasjet panagpapintas na ta iskorta nakagayam. Siguro utang tinagapuan dyan pinagriban na. Ay, nawaw. Apay akas na tilangam anagawin, George anak. Ay, hata ka di palikod mo. Ay na, nasalaw ko ni manang Debbie di tadalan tatang. Ay, kung kumpurme man ang titilawan na. Ay, yaman hindi magpaganakan kaya. Di ko na kanya. Nagpariband ka nun ni nanang. Takayat na tagpasikat inton graduation ko. Naibaga na tikasta anak ka. Ay saan lang nga day tatimbaga na tatang. Nakunana pa ay anagapu iti utang di pinagpariband ni nanang uray saan man. Ay, maapan lang siguro No siyak ti saludsudam anak kao. Saan matadakas no agpapintas na giti nanang no kasta graduation na giti anak da. Sana basol no kayat damat ti agrupa presentable iti espesyal nga aldaw da giti anak da. No saan nakala nakapagtagpalitay. Amang nga no yung pungot konda di babae tatang. Ay, saan ay George anak? Di mo aramidan ti kasta. Mala, umunag tagitain. Ang mga numangag ni nanang mo, ti pagsasalitaan ta, narikatay. Ay, nawaw, itay ka pa iti sangwanan tinalawa sa ming tayaw, Lolita Bakay. Gagangay na alakay. Ayun gayam. Kita man, nubagay kumutla ang tibistida kan sandal aginatang ti anak ta para kanyak. Bakay mo bakit? Bakay mo. No sa kamangkit kita ay na. Kas kalaad tawon iti 25. Ay na, sika talaga. Anyang ay, nakasagana kayo katin, nanang, tatang. Ay naanak ka, no siyak, nakasagana akaw. Ni tatang mo, jakam mo. Urayan ng labit taag sapatos sa kanakaw. Anyang amin dinar aramid mo itay, aya tatang. Apaya saan kayo pa yan nakasagana? Di mo ibaga, abinoy buyam ni nanang agsagsagana. Ay na, umuna akong ijerwar. Sumaruno kayon tun adwa lakay, George. Ni, kunak no balasang nga nakatakder ti nakitak iti paraangan nyo. Si kamat gayam data man ng Lolita. Apa yang kasati badom, nakasandal ka, nakabistida ka nag-make-up ka. Ayun gayam! Graduation gayam dyan anak mo. Hindi bay, graduation ni George ita. Ni George siya graduate. Ngamda kayo mati nakapurma. Agasam nga diya tata nagpariban ka pa'y. Kasla nga siya kata graduar. Ay na, no awan tinasaya at nga ibagam, mabalin ka di alumabas kalatan iti paraangan may si kadibay. Di mo kumadadaulan ti special nga aldaw ti anak ka. Ay na wow, awan matidadadalak man ang Lolita. Ibagbagak lang matimadmadlaw ko. Itay pa'y anak kami suot kananang. Sipod naglugan tayo iti tricycle, aging gaanal pa si graduation ni.
Di ka pa nagsaso. Huwag nga raw Lolita bakit. Madikatitirek na. Okay, aklaan. Didak pa kadanagan. Anyang amin ay tinagsaritaan nyo kiniman ng Debbie di paraangan tayo itay, nanang. At ka din na isawang na adakaskan ka bakit. Salud-sudon kayo man adwa. Dakas kaday, no agbestida, ag-make-up kan agpasalong dagiti nanang. Ay, saan mo tabakit? Karbangan mo, dagiti nananang ti agbalin a presentable, iti imatang ti asino man. Tinapatag at amuda ti responsibilidad ta. Husto tinakuna ni tatang nanang. Di yulat ta ikaskaso ni manang Debbie. Apal na laing siguro man ng dayta, nanang. Ay, bakit? Rumuarak labit, wahan. Na kasangsangpot tayo lang. Ngamrumwar ka manain lakay. Mapan ko lang, pakanan, dagiti tarakan ko amanaw. Sa nabalay, tasaan mat uray nga dayaw. Agawid ak tumadla dagaw. Di kagpakarabi Wan, mapan kanto gumatang iti karnay, iti tersena ni kakainggawan. Tayo pa'y lang ti adubaw, Wan, sigay. Mapanak inton madamdama. Agina na akla ang biay. Gumatangak man iti may sa kilo akar ni ti babaw, kakainggaw. Dayta ka dilaan, Lolita. Day talaan, kaka. Mabait lang nga raw. Tayalaan ka. Ne, siya kamot gayam gatama ng Lolita. Kumusta nga iti graduation nga informa iti kastaw nay? Ay, una yung dibay. Ni, hana yang apun no dyan bagak. Sana yang nga nagpasalon ka nag-make-up ka para iti graduation ni George. Ay, nawaw. Awanan ti bibiyang mau no may papan iti day tabanag si kadibay. Nga may, kwarta mi mo iti no sarmay. Ay naman ang Lolita. Bakit kan? Han mo nga bagay data kasta nga kawas mo. Di mo ibusan ti pasensyak si kadibay. Ne, apay. Hanya ko mga itaramay damanang. Ne, apay nga kabil ka ngay. Napunwan akong dibay. Di ko nam kay de, nasakitan ka gapo iti puno nga ibagbaga. Saan asyak ti pagpungpung tutang kunanay? Natal na ak ataaw. Ngam no siyak ti mapunuan, di mo magustuhan ti kabailak nga ramidan. Siya kala ang aya. Ay, ang sadya kayaw. Napanak lang ba iti si kusina? Agapapa kayo na to Dahito nga bakat ti bagbagaman, tataenggo. Ngamin, bakit ngam kaslaubing pala nga agpampanunot? Siyak pa iti pabasulang. Pabiktim ka man ako na akong dibay. Ay, nawaw! Umanaw kayo ato ati sutersenak! Ay, Nakita kayo lang dito sa bahay. Pagkatangan niyo, makahuma kayo! Kunakman, no napan kagimatang iti pangrabian tayo, nanang. kumaa. Hanyat kaya't mga asawan. Nagapa kami kinidiba iti tersina ni kakainggaw. Iso a pinapanaw na kami iti tersina na. Hanya? Kasano mga main, kasla mga asar da adibay. Ay na, di ulat ako manin kaskaso, nanang. Ay nadya ko nalapdan ti bagik itay. Iso a kinabil kaun. Dilawon nanto, ngamin amin a makita na. Sakit na siguro di kas kay nanang. Iso asikalat ako man, pakumbaba. Ay saan? Apay ko mga pakumbaba. Kat iso tinakabasaw. Ha? Agruam da ya babaay. Ay, sa dino tayan ti chinelas ko, nanang. Apay, sa dino ti papanam. Mapana, iti tersena ni tataing ko, nanang. Sa dino tayan ni George, Lolita bakit?
Diyak mo't makita dito'y balay. Napan ititirsina ni kakainggaw, lakay. No, kasta. Saan ka pa nga rod anak kalota o iti panglabihan tayo? Saan pa'y ngarud, lakay? Ay, agoray ka. Apay nasugatan tarupa. Ay ikwa. Ay, di mo ibaga na kiapa ka manan, bakay. Kasanumot nga may nalaing agdilaw na dyan, dibe? Ay, saos, di mo kumalatanin kaskaso, Ay nawaw, agruam day jay no baybay aklatan lakay. Ato yan tikat na ti baboy agad-gadaga, George. Ay, agyaman nagtatayin ko. Kaya't kumatlaan nga alaan da ito'y agundaway. Tapno agkid daw iti pamakawan nyo, Pasensyaan yun, tinaramid ni nanang ko dito tersena. Ay, nawaw. Mamunak ba, George? Manakaawat ka tao. Agyaman no kasta, tatayin ko, Bayam. Kasaritak tumanang ni Debe, akaanak intun umay dito tersena. Magbagak tumatlaan. Ay, uray siya tata. Kasaritak to ni nanang. Agyaman manan, tatayin ko, inakuan. Kaya manak George. Akanandad ka, tanay. Rabi Naimbang man, tanalagip mapay ti umay dito itiresena. Kalpasan tinapasamak, itinapalabas-alabas. Debi ka na ka. Ay na, wow! Hanyo man nga ipalpalagip kanya kundeta. Ay, patagkunak, ba't talaga asika? Tayan ti parikaot kanakan. Siyak man ang tinakita yun. At dati nakaiba ka kanyak. Akanayon mo kanong amin, adilawag. Ni Lolita, ang raman ti panagpariban. Kan kawas na, iti graduation ti anak na. Pakibiyang apay. Anya ko matidakas di tangay. Ibagbagak lang mati maobserver ko. Awan, nga madamad na yun na pananguyaw. Agpodno ka man kanyak, Debe. Aparam ka de ni Lolita. Tauray baka. Kat maasikaso na ti bagina. Anya ko mga gapo nga apalak na dyan nga bakat ngay. No way. Kita man. Talaga kamot kanakaan. Talaga si katayan ti parikaut. Amaw, saan mo tadakas no agparibaan? Kung nag-make up na gitinanang, tapno agbalinda mo ta presentabli Di mo kumapakbalinan na big deal, dahi taabanag, kaanakan. Anya ti araramidam dito balay, manang Debbie. Adani na nang mo, George. No imay ka, tapno umay makiapak ni nanang, pasensyakan, ngam busy ni nanang. Ay na wow, imayak ta kayat ko tagdawat iti pamakawan. Ngam di mo matkayat, di makamuka nga rod. Naa, ayamot agkid daw iti pamakawan, akas ta ti tono ti boses na. Sakamat, kunak kadila ang dajay. Sige man, ayaba man ni nanang mo, tagsarita kami man. Anya ti masapul mau di bay. Peace offering ko para kanya manang Lolita. Ay, tiyak kayat nga awatan day ta. Sorry na, sorry. Aklunak nga siya tinakabasol. Iso nga sorry nga perperme, Ay na di bay, di ka nagkitaw iti pamakawan. No ulitam tumatlang ti kasdeng aramid mo. Naka-amerisa kun manang Lolita. Husto ni Uncle Ingo. Saan nga dakas no agpapintas mo't dagiti nanang? Naimbag mo, tanalawlawagan tapanunot mo. Wen manang, iso nga awatan mo na dato peace offering ko.
Ala, awatak day ta, tapno di mo matkon ko na. Datoy, agyamanak manang Lolita. Awan anyaman na. Ala, umunag ka nga raw, tagkapita, kabayatan ti pa nagsarsarita ta. Ay nawaw! Saan adakas no agpapintas dagiti nanang, iti special nga aldaw dagiti anak da. Saan tayo nga agbalin a judgmental, gapo takarbangan damat dayta. Well, papagayam, ditan tinagibusan iti maysa a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay nawaw! Iniurnos para iti script ni Miss Charlotte. Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo, Jovi Almoite. Agyaman kami, itiin kay Panang Tarabay. Programa apakay tampukan, kadagiti agduduma, apasamak itibiyat. Mang dadrayaw, kan liwliwa, kada kayo patganmi adumdumngan. Paglinglingayan, kabayatan tin kay panagtrabaho, ken panagin inana. Ay nawaw! Naimbag nga orasyo papagayam. Ita, sagutan da kayo iti sabalimanen a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay nawaw! Ay nawaw! Apa yan nga? Diyak mo't lamang nga bakal. Sapay may ibusan tipo unak. Ay kilala ingam nga mintag kalag-aador. Itigasta si kamot ti sumarunwa mga bak. Uray ka sano ti panang kalag ko. Awan mo't lakta. Ay talaga kasta ti sugal na. Ada swerte, ada malas kas jay. Ay, sa bagay mo't kiti ah. Mala, iwaras mo nga rodan tabarahe lain. Barang mga bakak mo tayo. Ay kawa na. Kung naklaki din no di mon kaya tagayayam. Ay, isaan ah? Masapaul ang makasubutak tanay. Dakkelan ti abak kaw. Da kayo magayam nanang. Mala, sumbro kayo. Ay nahagyaman na kare, may balasang ka. Nagtugaw kayo. Nawun man tanay nabanuga ka nagna. Ay wan, andan ni Ador. Wala agpaiso. Apay adi matla sumangputan. Una na mapanlagumatang iti kape. Ang aging gaita, awan pa'y laang. Ay nawaw, itay ka di pa yan napaan. Una nang itay pa'y nalpas kami anangal daw. Katnian niya ti orasan. Agalasing kun iti malaw. Nawang mga roda na. Sigurado, may sanyador kadag iti nalabasa kiti tersina ni Donya Pukangkang. Agsusugal naman ni Jayan. Anya! Nanananay pangipanamdit at ibe, Ador. Ay, kwa na nang. Mapan ko man iparipir. Na, ipa-repair. Apay, kano pa yan nadadaan? Kamayat pa'y mo na ito, di namin sangal daw. Madingarudan na nang. Iso amapan ko iparipir. Tanda pa'y mo tamay sa TV, Nandiyan pa'y latusaran nyo, Ay, kwa. May mayat nga minda ito, tamas komportabli ak nga agbuya na nang. Clear ti sounds, kenda rupa dagiti mabuya. Datakkel pa iti tao na, Sana kasi ti may sa atibe, nga babasit ti tao na, ken kasla ag-echo ti sounds na. Ay, kastaya. Kat na ita washing machine, dadaal ka di man. Uwan na nang dadail. Nadadail ti spinner na. Iso nga ipampaminsan ko na, nga iparipen. Ado mati kwartam pari adaw. Uwan na, siyak pa iti ko nam.
diskarte lang ti kasapulan, tapno adda kwarta. Naapakak namin di na minsan, iso nga sumugputa kita, ay nawaw. Sa dinungay nga rod ngay, tinagdiskita rambat, batay. Tagtagari pare. Insaldak ti TV kan washing machine may. Anya? Imbag man ta siya nga tugungat ni bakit mo? No siya kakit, dali ka daw. No siya day tabangan no. Nagpiyang-piyangan ti langit kan daga. Tagtagari ko nakmat pare. Saan nga mo ni bakit ko dagiti insaldak? Ay nawaw. Oy, tayayo di daw, dagaon. Awan Helen, di ka madanagan. Agtaya kami. Ado ti kwarta may. Ado ti tayak. Ado may ti tayak. Ala, parta ka mga ti agiwaras tanay. Agkagatulan ti ramay ko amang igam iti baraha. Bagay, engkanto man ibagakin ni Ador. Tay supay lang ti mapan agiwayway ka dagiti taragan ka. Nasakit ti sakak. Kimaro man ang tirayumak. No de kanto mga minanadan mo nagita kang kanamat lakay. Amo matabawal. Nga misupay lati pagayat mo sinsidahan mo. Kasanaw ka naimas mo't nga ron ti karne bakit. Nang rona no karne ti baka ay nawaw. Wala ngam kontrolam. Tanay bawal kat nga ron kan ka. Agsida ka ngamin mo titinatang. Mayat tinatang tanasustansya. Narigat nga road, nagrigat ti mangan, no natenglang ti masidabaka. Sana ka makapangan. Natamnay di panangan ko iti nateng. Nateng, mangted iti panateng. Ay, dumagas ka pa iti balay dadaor, sakbay ngagpaili ka bakit. Nawan. Magawam nga sud bakit, tanay, aldawan. Nang aton jainait, ang mga mabilag dagiti taragan ka. Aldawon Ador, ngam nakailad ka pa'y laang dita. Sayang jainait. No nasapa ka kumaan nagwashing ka dagiti malabaan, o di dandan ni kuman mamagaan. Kuha bakit? Ay, Diyos ke. Kasano da ito yang? Diyak pa'y nasa kati washing machine mi, ngayon saldak. Naabakak tumot ngamin. Ay, nakasano matan. Hoy, Adaw! Uwin, bakit uwin? Mapala ko naglaba. Sana balay. Mabiit ang mamagaan. Tanapig sa tiinit bakit? Labaam amin agraman ti ulas. Bedsheet kandagiti sopot tipungan. Mabiit na ang data. Tadamot washing machine. Ay, nawaw. Sige, tasumra ka kun iti trabaho. Si kanti makaam mo dito'y balay. Uwin, bakit? Siya kunti makamo. Di ka madanagan. Nalinis ka na urnos to ti balay. Into nagawit ka. Rumbang lang. Kalpasan pa'y amin ti trabaho. Sakbay asarakam dagiti classmate mo. Ay, sus. Nagadumot kaya mga agpaiso ti taragan ni tatang. Aduda na. Adda kalding, adda nuang, baka, pato, manok ne. Na. Adda pa'y baboy da. Naglulukmat dagiti native ang manok. Agaraman dagiti pato. Apaw. Nagdadakal ti lupuda. Kaslamayat tinapanunot ko. Ay nawaw. Sigurado at di nantun madlaw. Apay. Amuna pa'y nga taaya ti bilang dagiti manok ken pato na. Nangina tinitib ang manok itakay. Ay, pati pato nangina. Asaws. Naimas ngamin ti karnina. Nangrunan no adobo. Ay, nawaw.
kumusta nga iti klasay, Ador? Ay, nasayaat mo ta kay. Kwa. Ni bakit mo? Anya klaseng ibagbagamot ay nawaw? Nagganas ti ag sugal. Saan ka day? Ay, inya sugal mo ti sasawang bakit? At daya ag sugsugal di daw. Awan mo ti amaw. Ay nadi kan aglibak, Ador. Amok nga da classroom yu iti tersena ni Donya Pukangkang. Ay, kwa bakit? Isa na bali, pastime laang mo dyan. Saan kami matakas ka iti big time nga agsusugal? Babasit lang ti taytayami bakit? Siguradum lang, Ador. Suksukan ka akas labarahan o kamkamali ka. Ha? Tandaan ang daytang. Bilibak matakapareador. Itay pa lang nga asot, kwartam nga di ka mabibusan. Kasla agub-ubog ti bulsam. Shhh! Di ka na tagari, paridagol. Keep silence ka lang. Ha? Anya yamanan ti insaldam pre. Awan insaldak paray. Kat nangalam nga yung arod mati, nagadong nga kwartam pre. Naglako ak paray. Naglakaw, anya nga ti inlakom pareador. Inlakok tayo may sa amotor may. Saan madlaang amaus usar da jay. Adda amadadaal, no addalaan ijay nakaistak. Ayawan mat kiti Aglati pa yakiti ko ng paray, no saan amaus usar. Una, kan nangilako ak itinitib amanaw kan pato ni tatangkaw. Ay dawaw, big time kang ron ita pareador. Magkamabalin ka pa nga agpasyat. Insun, malpasti klase tayo pare. Kaya na pare, dahil talaga yam, no problem. Nay, itaman pa na sapa ka ngay manlate, Ador, anak ko. Wala nang. Anya nga day taimot mo. Ay, kwa. Umay kayo padigwan iti karne. Imbaglaan nga si daan nyo kinitatan. Ay na, karne manan. Wala nang, naihimas na ito Kalutlutok lang itay. Karne ti baka. Aywan gayam. Ayan ka din itatang nanang. Adda dita sa alas agbuybuyay titibay. Sapay agimimbagan ti rayuman Tasaan na nagsidsiday ti karne iti manungal daw. Itaw may muman padigwan iti karnen. Ay nawaw. Kunada nga rod na imas ti bawal nanang. Asa na bali? Tadamat agas at tumtumar na. Sana ya? Wana nga mawan serbi ti agas no kanan na mulat tadag iti bawal. Kasi sigurado, sabsabon naman day ta karne nga ipadigumaw. Ay dawaw, dagi masti ilum apulutan na pareador. Siyempre adubo apato ko naman. Adapay niti ba manok dito ya? Ato'y ramanam. Sige, ramanan nyo kakadwa. Naimas na ito'y. Inggi sakiti ado alaya. Umay kayo kakadwa. Agpulutan tayo pa pagururayan tayo kadagiti classmate tayo aswangpad. Neng, kasla na imas na pulpulutanan niyo Ay, kaya hilin, umay kata ramanamad luto ni pareador na adobo apato. Kan manok kanitib, blowout na kanaw at ang kabak iti kalman. Nandra man ang mga rod. Ay nawaw, nag-imas ng payson. Pareador, kasla kasapulan na ti pangdusun. Ay, huwag nga payso pareador.
Kaslag patinggamel ay ti karabukom ti pulutan. Kasapulan nang agpaiso ti mangiduron. Ay kete, ingka mga laakin ni Donya Pukangkang. Ibagam te ilista na pailaang, ited kunto inton madamdama. Day, papanaam lakay, nakarubat ka mag. Ay mayatin ti sakak makay. Naging bagay ti rayumak. Mapan ko man bisitaan dagiti taragan ko. Ag may sa Domingo muteng ajak nakapan ni jay talaon. Sana bale, tadaman niya dora magkita ka dagiti tarakan mo. Sa bagay mo't kiti do malata no siya ka mismo ti mapan mangkita ken mangiwayway katakwada. Nawan mat kiti ngam isupay kumatrabahon di anak mo. Tapno saan ka aje pa nagsugsugal ta sa sikaswon na. Di lagbay ni ti maestra nga asawa na. Ay na, awan saan pa nagbalbaliw di anak mo. Malaksi na sadot kan sugador, napagklanpay apilusubaw. Sapay ugali na ti agilako ka nagisalda iti kagawaan. Wen nga rod alakay. No'y malalaan na nga ta. Ay, awan ang mukiti data. Sige, mapan ako ni Jitalaon baka. Ador, ayan tay washing machine ta. Inyalis mo ka day. Awan mo ti likod. Laba ako madagiti kurtina. Ko bakit? Jay ko Anya ako bakat. Ay, di ka agkam-kamali ko naklangarodan, Ador. Ko nga may bakit? Naspak ka na, Dor. Insaldam ka day. Inlakom? Wano? Ibagam tipod no, Ador. Ko bakit? Binulod na nanang. Binulod na iti kalman. Siguradum la ang apod no ti bagbagam, Ador. Tano saan, jaklaan mon asawan. Bakit? Di ka madanagan, tamapan ko sa kaan. Alaan ko na kuma. Mapan ko laan ni balay dananang. At di washing machine, bakit? Isa, dua, talo, upat, lima, enam, pito, walo, siyam, 10, 11, 12, 13. Apay nga ay, kasla kurang ba't na nagititarakan ko amanaw? Mano itay, 13, 14. Ay, kurang nga talaga nagitiniti mo manok ko. Agraman nagiti pato. Nakurangan na. Apay nga tayo. Ay, sos. Hindi, alangan maltakin ng tibaklat. Saan mo tinakabailan nga itayam ti uwak? Tadadakil na matay. Ay, naglukaw na. Sos, ni Ador laki di tinangala kada kiti tarakan ko. Ador, ayan tay daan at TV ta? Kan kaslaawan ti motor iti likodan ti balay. Kuha, bakit? Kan ayan tay washing machine ako nam abinulod dananang? Agpudno ka man, Ador. Binulod na wanoin saldam, wanoin lakumon. Kuha, bakit? Pakawanan na kuma. Ijak inggagara ti panangisalda, ken panangilako kadagiti
kagawaan ta bakit? Ay, napasubak lang. Napasubak. Ay, pakawanan na kumabagay. Awanan kay tibain, Ador. Inka agdis kitar iti pangsakam kadagitin saldam. Bakit? Pakawanan na ka din. Ikarik, sana na maulit. Sana kun ngagsugal. Ija ko nagisalda kadagiti kagawaan ta bakit? Ikang ka iti duang nga aldaw. Tapno maisublim dagiti insaldam kun inlakom akagawaan ta. No di mo maaramid day ta iti lasod ti duang nga aldaw. Sikat ti mapan ko isalda. Saan laang asalda? No di kat ilako kapayan. Nawata! Ay na, bakit? Ay, saan na maiparbunti ka sa arabak? Ay, nawaw! Nagsaot saan ang maiparbang? Amam, Ador. Ipanagsugal ken panangisaldam kas kada panangilaklakom kadagiti kagawaan ti saan a maiparbag. Bakit? Agunay ka no di mo kayat nga isubli ka kada nanang ken tatang mo. Nagalas ka tugali mo na nakaw. Kuha na nang. Inrason da kami pa iti amam, ada kami tinangbulod iti washing machine yo ngayon saldam gayam. Pakawanan da kumananang. Naramid mo pa yatakawan ti amam. Nagrigrig at piimam na nang tartarakan kadagiti native amanok ken pataw. Ngamnapan mo lain laklakaw. Ken impapulutan kadagiti kasugalam. Napadanti konsensyam, ha? Kuha na nang. Mababay na kaon. Pakawanan da kuman. Ikarik, saan na maulit? Sana kun nga agsugal na nang. Nalaos ti pungtot damam kan ka. Kundi padigo kay ti karni ti baka. Gayam, tapno agsakit ti saka na. Kat saan na makapan iti talon. Kat maaramid mo ti kay kayat mo. Nanang huston. Makunkonsensya kaon. Pakawanan da ka din, Di amam, di pagkindawam, iti pamakawan. Sana siya. Kastamot na ti asawam. Mangibabayin ka. Nakasingsing pa ti asawam. Ngam inabusom mo. Ay, awam mo na doon. Nanang, ang pangasiyaw kasarita yung kumati asawa. Ikarik, nanang, ikarik. Agbalbaliw ako, nanang. Ang gagayta kaon. Jakon, agsugsugal. Promise! Ay, nawaw! Maminsan pa'y anapanaknakan, nga awan na saya at nga iddan ti sugal. Nga rod, panawanan tapno idyan tayo ti sugal. Agtrabaho tayo kitdi, para iti nasaysaya at amasakbayan. Well, papagayam, ditan tinagibusan iti maysa a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, nawaw! Iniurnos para iti script ni Miss Freya. Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo, Jovi Almoite. Agyaman kami, itiin kay Panang Tarabay. Programa apakay tampukan kadagiti agduduma apasamak itibiyat. Mangdadrayaw kan liwliwa kada kayo patganmi adumdumngan. Paglinglingayan kabayatan tin kay panagtrabaho ken panagin inana. Ay, nawaw! Naimbag nga oras yo papagayam. Ita, sagutan da kayo iti sabalimanen a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, nawaw! Apay nga kastoy mo tananang. Inayayat kumot nga Amalia ti kasta unay. Ang mapayakas niya tinaramin na kanya. Ay naanak ko. Aklunam laengan asaan ada kayo kin ni Amalia tinaituding para ititunggal maysa. Nagsagit na ito nga naramin na nanang. Sana nalaka para kanyang aklunam ti amin.
Inayat ka ning patagkaw. Kastoy gayam ti aramidan na kanyak. Insukat na kiti sa balay. Ala, husto na nakaw. Patsyak ang makasarak kanto iti babae ang mga yatken kay tinapudnap. Saan akas ken kuana? Saan? Diyak kaya doon ti mangsapol iti sa balay ang babae. Malya lang kaya ayatan. Anya, kayat mo asawan agbaakan. Ay sana. Baak nga ibagbagayo mo it. Diyak kaya ti mabaakan. Uray meten ni gandaw. Kas laubeng nga karasangay. Wan nga rod lakay. Uray siya kat makaulukak. Gapoy ti kas di pa nagsangsangit na kas laubing. Kasano nga men, asan nga isukat ti kaayan-ayat na. Kadi na mutamutag purma. Tunggal mapan sumarungkar iti ayan ni Amalia. Nakapantalon iti ambel. Ken nagdakkel pa iti kawis na. Anya ngay nga rod lakay. Kas di siguro at ikinatao na. Mala, ikaya ba din ni gandaw, tamanganan. Saan kat aday ta, hindi napakapangpanganan. Insan, nabartag ka una yun. Gustong, agawitan. Kahit ko pa ito, nagbartak. Anya? Barang malipatak ni Amalia. Diyak maklunti pa nang isukat na kanya. Insan. Nagsakit din siya. Kaslawan ganas ko nga biyag. Antono ko nagbakila ko. Anya? Di mo man ibagaday ta, insan. Unay kamutan. Apay ni Amalia laang ayat ti babae dito'y lubong. Tauray mula ibagkulan. Ha? Alagawi takit din, insan. Lipata munday nga Amalia. At dan tulat ta ka di. Nabartek ka manen gandaw? Pasensya kayong tatang. Ay, unay day tangararamida mo. Awan samit aldaw, adi ka ginaom. Saan mo tatang? Kapulang iti babae. Kasta ti araramidam. Lalakayan. Ni tatang mit. Nukas day kami nga adda kaayan-ayat mo. Ay, agpurma kami. Nang runa, numapan mo sa rungkaran. Sika mga men, numabalin, noan niya tikawas mo ang naggapo iji talon. Isumula tikawas mo ang mapan iji ayan tigil prinmaw. Noan dan tumanan kayan ayat mo ang mailawan keng ka. Amom taon, gandaw. Papanan nyo nanang, tanakapulis kayo? Mapanak ijay ilay. Kasaritak daan timayla kun angkel mo amarlawn. Tapay may? Pagsasaritaan mi ti maangay ariyon yun tayo inton umay abulan. Imawag ngamin ni angkel mo di kalman. Iso anas ka na mapanak. Ha? Iso apang nga asay ta isardeng munday ta panagin inumaw. Day ta kwartam ayin inumaw. Urnungam. Ta isopay nga i-contribute mo iti maangay ariyon yun taya. Uwan ka di. Amo mangkal gando, nakaragragsa ka. Apay dundon. Naku na ngamin ni Lola, kalpasan ti may salawas. Maangay ti reunion tayo. Ay, kasta, mapantayon to, uncle. Siguradong ado man ti mamam mo tayo akakasinsin tayo. Adi tayo pa'y nakit-kita. Mapan kay tulat ta dundon. Ado ti trabaho iji garden. Iso da kayon tulat ta kadananang ti mapan. Anya kay meten. Reunion day jay. Ngam saan kay nga umay. Ngam no jay inuman. Wano kasangit ti babarkada yo. Nagagat kay amapan. Anya. Anya, apay adi ka umay gandaw. Ay unay ka na nakaw. Reunion tayo day chay. Ngam di kakit din umay. Tatayo latan nanang. Anya,
Imbes asi ka kumatiad da ijay at tumulaw nga agisaga na kadagiti kasapulan. Ang di ka mapan. Sana balay. Adumot dagiti kakasinsin ko at tumulong. Kan may isa. Saan mo't amapan ni Insan Marco at Umboy? Isuadya mo mapan. Ay na anak ko. Idi manen napan-atawan. Saan ka manen adimar ay iti reunion tayo. Unay kan aya. Umayak tulat ta ka di. Ngamin, no mapanak. Amin akakasinsin ko. Adayam amuda nga asawa da. Siyak lang ti awan. Pasig tumunan akan tiyaw ti manggag ko. Wala, ingkay kidin. Tayo nakpay di bangkag ko. Anya? Ay na, madilain ka anakan. Si kagayam daytan. Magdakkel tinagbaliwam. Unangkel. Dakil ti kimutungak. Gaputa nagdayat ak iti kaadak ijay Saudi. Kasta iya malasang ka. Ay maragsa ka na ka makakitakan ka. Ita lang amin na makita ka kay. Tunggal ngamin umay na mamang mo asumarungkar dito oy. Sanda ka akadwa. Unangkel. Makumikumak ngamin iti panagadal ko iti. Isu ajak umay no kasdi nga umay dananang ditoy. Ayun kaya mangkal. Ayan ngay mat di ibagbaga ni nanang nga anak yu alalaki. Di daw. Awan. Sa ngay may balasang ka. Makumikum iti bangkag na. Ay sa nabalay, tamakitam tunay jay, no umay kay sumarungkar iti balay. Kita umkit direta dalan mo insan. Ang mga numaipadugmam ka, narigaton. Nagpintas ka. Ay na, napimpintas manan ng ni Amalia. Nan, kita akman. Ay nawaw. Wun nga agpaiso niya. Nagpintas mo tanday ta abalasang insan. Kaayan ayat mo ka din. Unay kan. Kacachat ko pa'y laang. Anya pa'y laang ter aramidum ngay. Arma mo na. Nagkapuyan. Intun kwan. Inaram ton ti sa walay. Agbabawi kantaw. Timing pa'y mada. Dua pa'y langal daw kacachat ko. Ang mga no niya ti panunutan na. Ado nga ammo minsan. Lalamog nga raw. Hindi ka madanagan, insan. Masigurado ka maaram ko da ito'y napintas abalasang. Ay na, nagsiksi. Nagpudaw. Ay nawaw. Nay, aldawan. Apay, di ka kadi mapanigi bangkag maugan daw. Sa darag, baka turturo ka kailang amin. Mapanang tulat ta. Anya, nakapuyatam aya. Napuyat ang anak kitchat iti balasang. Ay, una yan. Kunamatlan pudno. Di kay mamati manan. Na, kitakman nga ro day tabalasang ngay bagbagam. Ay, sana. Surprise. Panagkunak sumbatan na kunday jay. Ay, nusumbatan na. Yam amok asigod ka na kayo. No di na kantumanen isukat akas lakin ni Amalia. Nanang may. Saan? Masigurado nga isunti ka paragpag ka. Anya, adamanan balasa nga ararman ni Kandaw, kunamba kahit. Wan lakay. Isumot ti bagbaga na. Ay, nasaya at matano kasta. Parang di damanan isukat. Day tangarod ti kunakan kwa na. Ang magkuray ka man. Taga-ano day babae. Salsalud-sudak nga road. Ngam di na mo't ibaga. Maminpinsan to kanulaang no umay na ipasyar dito'y balay. Na, tas sinigurado na talaga akayat di balasang. Ay, una yan. O, kasano nga insan? Sinumbatan nakakadinji balasang akachachat mo? Saan pa, insan? Nagbayag mo tan. Amangan kit di mat no di nakakayat. Imposible mo, insan. No di nakayat, saan ko mga umanugot ang makisinarak kanya? Ha, kahit mo asawan, agsarak kayaw. Why? Kaano ngay nga raw? Umadanin na. Naku na namay, nga dalang asikasuna iti duwangal daw.
Kalpasan na, agsarak kami di ilay. Aba, sana all insan. Panagkunak, makisayanan dagiti baak dito'y lugar tayo. Ha? Armam nga rudan tanay, manutawan mo. Si kabut insan. Tila sasawang man ako na akon. Day, bibigat pa ilang nakadigos kan, nakapulis ka pa yan. Papanam kan daw. Kuwa tatang, ada na patag-apag nakita. Ita bampay. Apay, ada ka di manen mapanmugatangan iji ilay, nga aramatam iji bangkag mau. Ha? Kuwa, awan. Sa batag lang ti balasa nga agbalinto akaayan ayat ko. Anya? Uwin tatang, gusto tinangagyaw. Una yan. Kain ka nga runay. Kain ipasyar mo to dito'y balay. Uwin ka di. Ipasyar ko ni Madeline dito'y balay. Nay, sika gayam ti masabat ko insan. Nagsapa ka ta. Papanam. Ijay ila insan. Agsarak kami iti agbalin akaayan ayat ko. Nagsapa ka matan amapan makimit insan. Gawin nasapa ka talaga. No amumlaan. Nasapa ak anagriing iti parbangaw. Nangipabure kak iti danom apagdius ko. Tapno ang fresyak ang makisinarak iti agbalin akaayan ayat ko. Na yan insan. Talaga mat nga excited ka. Permi insan. Alain ka nga rudan insan. Tapno masapa ka ang makadano ni Jay Ilay. Bigbigat pa ilang awan ni gandaw. Nasapa ka di anapan ije bangkag nalakay. Saan? Nasapa anapan nakisinarak iti balasang. Anya? Kano nagsapa rimwar. Nagtaraok lang dagiti manok. Ay na, napanan. Ay, una yan. Apay, pangsarakan na ayakanaw. Hindi ka mua. Hanggang tinakunana, ipasyar na kano dito'y balay. Anya? Iswakalpasan ti panagkapem. Agad alimanag kawan. Nakababaen iti agbalinto ang manugang tano bilang laang. Anya? Sa dino nga tanti ayan ni Madeline. Itaayak pa yung agur-uray. Hi! Madeline? Si Kaday ta? Wan, siya nga ron. Ay, napimpintas ka gayam iti personal, Madeline. Ay na. Agyaman akunay gando. Awan na nyaman na. Sigakid di may. Maala. Umaykan. Mapantapay lang iti restaurant. Amangan mabisin kan. Anya, ipasyar na kaya balay yung gando. Uy, di ka mandanagan. Siyak ti makaamukan ka. Mabainak sa. Awan ti rumbang apagbainam. Nasingput da na ng kintatang. Ken may sa imbagak ngamin ite kadakwada nga ipasyar ka ijay. Agur-uray da nasiguradaw. O sige, mapantangarod. Ngampang nga asim tadinak pampanawan. Mabainak lakit di. Isa ti bagbagam gagbalin akaayan ayat mo gandaw. Uwan tatang. Ha? Uncle Ramon? Agam mo kayaw. Ay, gandaw. Kano kasinsin mo ni Madeline? Tatang. Nagmadin sa day tang angaw yun Hay! Sa anak nga agang angaw gandaw. Ha? Tapno mamati ka iti bagbagak sa lodsodom ni Madeline. Gando, pudno ti bagbaga ni Uncle. Agkasinsinta. Anya? Da Uncle kan anti tinakitak idi reunion. Ken ni Dundun akaanakam. Apay nga minadi ka imay. No imay ka kuma. Nakita nak ijay. Anya? Salva kita tigas tu biag. Kung ano makasawang san kayam.
Daytan ti bagbagaken ka. Ano adda paskay, dagiti kakabagyan tayaw, nangruna, no reunion, dumaray ka kuma. Anya nga ita. Salva ka talaga. Awan pa na saya, tatang. Pabasulem tabagay. No kumagamin to, matindar ka, tunggal adda paskay. Di maam-amom dagiti kakabagya mo, no kasinsin mau, ang sama nga men. Tatang. Mabuteng ka, makansyawan, dagiti kasinsin mo nga awan pa asawam. Di nakarkaro ita, mismo akan sinsin mo, arapaapom nga asawam. Isa siguro nga, ang parikat ni Madeline na mga klon kanya. Kapunta, ang kasinsin kami gayam. Talaga, kaya siguro, gasat mo, tiagbaka baraw. Ay, saan? Tatang. Jadi tulog ka kas tadi mapasama. Ngayon ti kasta na pasamak yung kainsan. Kunaklakit din nung makisayan dagiti baak dito'y lugar tayo. Ngum sa gayam. Tilasasaw minsan. Talagan sa abaak ti turong mo insan. Ay, anya? Ti turong ta kunak kuma. Ay, tilasasaw. Denggam dagiti karag nga agkang kanta. Sumabsabay da iti mapaspasamaking ka. Baak, kung kunada. Ay, tilasasaw. Manawan naman dito, nay. Alawan, panawan ka dito insan. Tapno ag-enjoy ka. Kantaan da ka dagiti karag. Baak. Anya? No sumarunong to nga da reunion, umatindar ta. Tapno saanan ang maulit day taan na pasamaking ka. Ay nawaw! Atendaran ti okasyon. Iti kasta, di kan to mailawan iti kasinsin mo. Well, papagayam, ditan tinagibusan iti maysa a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay nawaw! Iniurnos para iti script ni Mr. Jeffrey. Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo. Jovi Almoite. Agyaman kami, itiin kay Panang Tarabay.